Дружище, братан. Дружище. Түнгі кезекшіліктен шаршаса керек жол патрульдік полициясының екі қызметкері қанша түртсе де қалың ұйқыдан оянбат. Сөйтіп бүкіл елге күлкі болды. Қызмет формасымен галстуксыз аяқ киімдерімен шұлықтарын шешкен күйі көліктің артқы орындығына жайғасқан жігіттер есікті айқара ашып қойып тәтті ұйқыға кеткен. Түсінік алу кезінде сержанттар таңғы сағат 8-де кезекшіліктен босап көлік жуу орнының ашылуын күтіп отырып қалғып кеткендерін сағат 11-де оянғандарын айтқан. Ішкі істер департаментінің басшылығы қарама да қызметкерлерінің бұл масқарасын кешірген жоқ, ертеңіне екеумен де қош айтысты. Қазақстан Республикасы ішкі істер органдары қызметкерлерінің ар-намыс кодексінің талаптарын өрескел бұзған үшін сондай-ақ нысанды киіммен ұйықтауға жол беріп, азаматтық тұлғалар тарапынан дәйекті сынға себеп болған үшін екі полиция қызметкері де ішкі істер департаменті бастығының бұйрығымен Қазақстан Республикасы ішкі істер органдарының жұмыстан шығарылды. Сонымен қатар жұмыстан шығарылған осы қызметкерлердің командирлері де бөліністе бақылаудың, жеке құрамға деген бақылаудың және тәрбие жұмысының төмендігіне байланысты тиісті жазаларын алды. Гүлвира Сетенова, Қанат Аспағанбетов, Тәулік.